Jo guys, jeg har et rigtig sne. I dag vi skal trade for en til Mythic King Slime. Buff. Og det her var det. Yeah. 1, 2, 3. Nu! Buff. Nu vi får 3 Mythic King Slimes. Bruh. Look at that. Bruh, look at that dude. Yeah, subscribe to my sub to me, boy. Holy see. Bruh. Holy see. 3 Mythic King Slimes. I hvert fald win eller nede i kommentaren. I hvert fald vi ses alle sammen. Husk at like og subscribe. Vi ses!